Malawi Today. Madzulo abwino. Okupatsirani nkhanizi ndine Tesha Kagwada Segula. Poyamba, mitu yake. Kusamvana kwabuka pa nkhani ya ndalama zachipula misozi komwe anakhudzidwa ndi nkhani yokumwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi ku Area 18. Katemera wa nthenda ya polio afika mdziko muno kumapeto a sabata ino, patatha miyezi 2 katemerayo akusowa. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Win Luwembe akubweretsa poyera mavuto omwe akukhudza ana mdziko lino obadwa kwa makolo omwe anathawa m'mayiko awo. Ndipo apolisi kuneno ati akusaka anthu ena omwe apha mmodzi mwa ochita bizinesi yakabaza m'bomalo. Nazo nkhanizi tsopano mwatsatanetsatane. Kusamvana kwabuka pakati pa anthu ku Area 18 mu mzinda wa Lilongwe omwe anamwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi mu 2017, pomwe ena aloza chala komiti yawo ati posachita zinthu poyera pogawa ndalama zachiputa misozi. Mmodzi wa anthuwa, a Crichton Aliketi Gama, wati komiti inasintha kaperekedwe ka ndalamazi, ndipo ati ndiodabwa kuti banja lililonse langolandirapo 1.2 miliyoni kwacha mwa 4.2 miliyoni m'miyezi 3 yapitayi. Koma wapampando wa komiti ya anthuwa, Leonard Phiri, watsutsa izi ponena kuti anthu omwe anakhudzika ndi nkhaniyi ndi omwe akumapanga ziganizo pakagawidwe ka ndalamayi zomwe akulandira kuchoka ku Malawi Housing Corporation komanso khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Ndilo ndi ripoti ili, ndipo wawerenga ndi Sibongile Ziyambo. Kusamvana kwabuka pakati pa anthu ena okhala ku Area 18 omwe anamwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi komanso komiti yawo pa nkhani yokhudza chiputa misozi. Mmodzi mwa anthuwa, Crichton Aliketi Gama, ati manja awa adangolandirako 1.2 million kwacha yomwe inaperekedwa pang'ono-pang'ono pakati pa mwezi wa Meyi ndi Julayi mwa ndalama zokwana 4.2 million kwacha zomwe banja lililonse limene akulandira, zomwe ati ndi zodabwitsa. Iwo alozanso chala komitiyi ati powuza anthuwa kuti maloya okwana 25 alandira nawo gawo lina la ndalamayi zokwana 25%, zomwe ati nzodabwitsa. Ndalama zimenezi timafuna kuti komiti ndimene tikulandirira atiyitane, pakhale transparency and accountability. Pa 4.2 million ndikuti talandira 1.2 million, three times, chimene chilimene chili chosayenera. Kodi malipidwe a ndalama imene zoona tingandiye one year tikulandira ndalama little by little? Wapampando wa komiti ya anthuwa, a Leonard Phiri, watsutsa izi ponena kuti anthu omwe anakhudzidwa ndi nkhaniyi ndi omwe akumadzipangira okha ziganizo pamomwe agawire ndalamayi pomwe alandira kuchokera ku Malawi Housing Corporation komanso khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Iwo ati maloya omwe amayendetsa nkhaniyi apezako 15% yokha ya ndalamazi, osati 25% momwe anthuwa anenera. Palibe tsiku linake limene tinabwera ife ngati kapena komiti kapena wina aliyense nkuwauza anthu kuti ndalama yabwera iyi, tiye ndingolandirani. Koma ndalama ikabwera, nthawi zonse timawuza anthu kuti alandira ndalama 2 kwacha, talandira ndalama 1 kwacha. Ndipo anthu mwina akaona kuti malingana ndi mmene kulili kunjaku, anthu amangoti tiye tigawane inayo, knowing kuti by the end of the day akudziwa kuti ndalama yawo imene amayenera kupatsidwa ndi yakuti idzakwanabe. Chiputa misozi ichi chadza pomwe khoti idalamula kuti anthuwa apepesedwe. Sibongile Ziyambo kuwerenga ripoti limenelo. Nthambi yoona zakatemera ku nduna za umoyo yati katemera wa nthenda ya poliyo okumwa afika mdziko muno kumapeto a sabatayi, patatha miyezi 2 katemera yakusowa. Malingana ndi mkulu wa nthambiyi, Dr Mike Chisema, zipatala zonse zikhala zikulandira katemerayo akangofika mdziko muno, pofuna kuonetsetsa kuti ana omwe sanalandire alandira. Ngakhale zili chomwechi, mkulu wa bungwe loona za ufulu wa umoyo wa anthu la Mehina, George Jobe, wati pakufunika kuwunikira ngati kusowa kwa katemerayo kwabweretsa mavuto ena. Sarah Tembo ali ndi ripoti ili lomwe wawerenga Alex Banda. Nthambi yoona zakatemera ku nduna wa zaumoyo yati palibe mavuto omwe adza pa umoyo wa ana pamene katemerayo anapezeka kuti watha. Mkulu wa nthambiyi, a Mike Chisema, wati ngakhale dziko la Malawi limatengedwa ngati dziko lomwe chiopsezo cha nthenda ya poliyo ndi chochepa, nkofunikirabe kupereka katemerayo kwa ana. Anthu afulumire ndithu kuti ayambe kudzanja kale. Sudasowaso katemerayo padakali panopa, ayi. Pawabwera ndokwanira ndi zimene timagulira pachaka, tinangochedwa pang'ono. Ndiye anthu akhale omasuka kuthamanga kubwera kudzanja katemera ameneyi kupereka kwa ana awo. Ndimafunanso ndifotokoze kunena kuti palibe chiopsezo chachikulu kwambiri kwa ana amene sanalandire katemera mwa masiku amene apitawa. Ngakhale izi zili chomwechi, Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network a George Jobe wapempha ogwira ntchito ku chipatala kuti alimbikitse makolo omwe sanabayitse ana awo kuti akabayitse katemera pofuna kuwateteza. Kusowa kwa katemera ameneyo masiku amenewa kwasokoneza bwanji chiwerengero cha ana olandira katemera, komanso mwina chingafowoketse bwanji anthu ena amene mwina amabwerera kokalandiritsa katemera kuva kuti katemera palibe? Pachifukwa chimenechichi kuona kuti ndi pofunikira kuphunzirapo kanthu kuti kutsogolo kuno sadzachitikenso ngati izi. Kuchoka mwezi wa June mpaka na August, zipatala zambiri mdziko muno zilibe katemera wa poliyo yomwe amaperekedwa kwa ana, ndipo katemerayu afika kumapeto a sabata ino. Alex Banda kuwerenga ripoti la Sarah Tembo. Bungwe loona zachisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, lalandira mabotolo a inki yogwiritsira ntchito poponya voti, ndondomeko yomwe bungwe lilati ndiyofunikira kwambiri pa chisankho cha mwezi wa mawa. Polankhula ku bwaloli, wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja wati inkiyi idzathandiza kwakukulu pozindikira omwe aponya voti, omwe aponya kale voti, komanso kuonetsetsa kuti chisankhochi chidzakhale chokomera onse. Oyimira zipani omwe anali nawo pamwambo ku Kamuzu International Airport ku Lilongwe ati ndi okhutira, ati kamba kakuti bungwe la MEC likumachitira zinthu zake poyera likamalandira zipangizo zogwiritsira ntchito pa chisankho. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Pamene anatsogolera ntchito yolandira inki, aMtalimanja ati bungwe lawo ndi lodzipereka kuonetsetsa kuti chisankho chikubwerachi chidzakhale chokomera onse. Iwo ati chatsala tsopano ndi kusindikiza komanso kulandira kwa mapepala oponyera voti, pamene ndondomeko yowunika onse opikisana pa chisankho ikufika kumapeto. Inki imeneyi ndi imene yafika imene itithandizire kuti tionetsetse kuti iwo amene akuponya voti aponya kamodzi, ndipo kukonzekera kwathu kukuyenda bwino ndithu, chifukwa chimene chatsalira tsopano ndikuti titsindikize ma ballot paper. Ndiye tikamaliza ntchito yowunikira mayina onse ndipo tadziwa kuti ovomerezeka ndi awa, pamene titsindikize ma ballot paper, mokuti tidzakhala tikuwalandiranso konkuno chapafupi pano. Oyimira chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu a Beauty Kumtomoni anati ndi okhutira ndi momwe ndondomeko yolandira inki komanso ndondomeko zina zonse zakhala zikuyendera. Ma pallets onse a inki abwera, ngakhalebe imodzi sidafike, koma tikawerengezera mabotolo ndokwanira ndithu. Ingakhale wapampando wa chisankho wa MEC watitsimikizira unena kuti mabotolo amenewa ndokwanira, otitakhala kuti mudziko muno tilinso ndi zisankho zachibwereza adzagwiritsa ntchito inki yemweyi, komanso ma by elections ngati angakhalepo. Ndiye kuti ifeyo ndife okhutira kuti pa 16 September chisankho chilipo ndipo zonse zayenda bwino ndipo zathanso bwino. Malingana ndi bungwe la MEC, inki akayisunga kumalo otetezeka kudikira nthawi yodzayitumiza m'madera. M'malo mwa Zodiak kuno kulilongwe, ndine Chisomo Chingwalu. Kampani ya ntchito zamalonda ndi nyumba ya Aris Properties Malawi yalangiza anthu ndi mabungwe kuti azikanso chidwi pa bizinesi ya nyumba, ponena kuti chuma choyikidwa mu bizinesi iyi sichikhudzidwa kwambiri ndi mavuto za chuma cha mdziko. Mkulu wa kampaniyi a Washington Chimuzu ndi omwe anena izi lero mu mzinda wa Blantyre, pomwe kampaniyi ndi Icon Properties anayitanitsa magulu osiyanasiyana kuti awadziwitse ntchito zomwe makampani awiriwa amagwira. Achimuzu akufotokoza. Chiyambire kampani ya Icon komanso kampani ya Aris, takhala tikuona kuti anthu ambiri samamvetsetsa kapena kudziwa kwenikweni kuti makampani amenewa amapanga chani kwenikweni. Lero tinali ndi mwayi wofotokoza zimene kampani ya Aris imapanga. Kampani ya Aris, ntchito yake ndi kusamala malo komanso kuthandiza amene ali ndi malo ka manyumba osiyanasiyana, kani mashopu, ka ndi maofesi, ka manyumba okhalamo anthu, kuti tingawathandize motani. Kampani ya Icon ndi kampani imene ndi manyumba angapo, maofesi, mashopu komanso manyumba okhala anthu. Ndi ntchito yake kwenikweni ndi kusunga manyumba amene ajawa. Mudziwa kuti kuna kulikonse nyumba kandi shopu kandi ofesi ndiyofunikira kwambiri, kandi sukulu kandi chipatala. A Washington Chimuzu, mkulu wa Aris Properties Malawi. Mmodzi momwe anali nawo pa msonkhanowu, Anolo Mwenefumbo, anati msonkhanowu wawapatsa nzeru pa magawo omwe akuyenera kuyikako chuma chawo. Ndinganene kuti zatitsegula m'maso. Ngati munthu amene ndikugwira ntchito komanso ndine investor, zanditsegula m'maso kwambiri kuona Komwe ningapitise ndalama zanga kuti zindibweresere phindu lochuluka mmene dziko liri kuyendera. Patamva kunena kuti property, okay, ndi njira imodzi yomwe imakhala resistant, okay, imalimba ndithu nthawi ngati inoyo yoti inflation is high, ma devaluation, prices keeps on rising up. Investment ya property ndi njira imodzi yosungira ndalama yomwe imapulumutsa ndalama kwa kanthawi ndithu. Nawo Mwenefumbo, mmodzi wa ntchito zamalonda. Mukumvera nkhani pano pa Zodiak, ndipo muli ndi ine, Tesha Kagwada Segula. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Win Lwembe akubweretsa poyera mavuto omwe akukhudza ana mdziko lino obadwa kwa makolo omwe anathawa m'maiko awo. Kusamvana kwabuka pa nkhani ya ndalama zochipukira misozi kwa omwe anakhudzidwa ndi nkhani yokumwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi ku Area 18. Katemera wa nthenda ya polio afika mdziko muno kumapeto a sabata ino, patatha miyezi 2 katemerayo akusowa. Ndipo apolisi kuneno ati akusaka anthu ena omwe anapha mmodzi mwa ochita bizinesi yakabaza m'bomalo. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Win Luwembe akubweretsa poyera mavuto omwe akukhudza ana zikwizikwi obadwa kwa makolo omwe anathawa m'maiko awo omwe ali mdziko muno. Anawa akukumana ndi zophinja pa nkhani ya unzika ndi tsogolo lawo, chifukwa ngakhale anakulira mdziko muno, alibe ufulu ndi mwayi wofanana monga umaperekedwa kwa nzika. Nkhani ya Joy, mtsikana wa zaka 22 yemwe anabadwira ku msasa wa Dzaleka koma makolo ake ndi aku Rwanda, ndi mavuto omwe Mirera anakumana nawo zaka 16 zapitazo, ndi chitsimikizo cha ululu omwe anawa akudutsamo. Win akuoneka kusamvetsetseka ndi kusemphana kwa malamulo a dziko lino okhudza unzika komanso phindu lomwe lingakhalepo pa chitukuko boma litapereka ufulu kwa unzika kwa ana otere. Kuno ku Malawi munthu amakhala mzika kudzera nkubadwira mdziko muno, kapena kupempha unzika, kukwatira kapena kukwatiwa ndi nzika ya dziko lino, mwa zina. Ngati nzika, munthu amakhala ndi ufulu monga kukhala ndi chiphaso cha unzika, kukhala ndi ufulu woponya voti, kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana a ndale ndi kupeza mwayi wa maphunziro kuchokera ku boma, mwa zina. Komatu izi sizili chomwechi ndi anthu omwe si nzika, makamaka othawa kwawo. Dziko la Malawi linayamba kulandira anthu othawa kwawo kuchokera mzaka za ma 1980 ndi ma 1990 mu ndi anthu oposa 1 million a mdziko la Mozambique. Izi zinafulumizitsa ganizo loti dziko lino livomereze malamulo ena a maiko onse okhudza anthu othawa kwawo, komanso kukhazikitsa lamulo lokhudza anthu othawa kwawo mchaka cha ma 1989. Chidwi chinakula pa anthu othawa kwawo, pomwe ambiri mwa iwo anabwera kuchokera ku maiko akumvuma ndi pakati mu Africa, monga ku Congo ndi ku Rwanda. Mchaka cha 1994 dziko la Malawi linakhazikitsa msasa wa anthu othawa kwawo wa Dzaleka mboma la Dowa. Ife sife osangala chifukwa sitiona tsogolo la ana athu. Amakhala kumene ife tinachokera sakudziwa, sakuwavomeranso. Konkunonso kumene tikukhalira ana alibe ufulu, sakudziwika, amanena kuti ndi ma refugees. Zakali wa Joy, yemwe anabadwa kwa makolo othawa kwawo, chimodzimodzi asiwena ake ndi ana ena ambiri. Awa ndi ana omwe alibe kwawo, chifukwa malamulo a dziko lino la Malawi sakambapo chilichonse za iwo. Pakadali pano mdziko muno muli ana oposa 20,000 omwe anabadwa kuchokera kwa makolo omwe ndi othawa kwawo, omwe kwawo kwenikweni sikudziwika, ndipo chiyembekezero chawo chodzakhala nzika chili chabe. Ngakhale anabadwira kuno ku Malawi ndipo akhala kuno moyo wawo onse, ana obadwa kwa makolo othawa kwawo satengedwa kuti ndi nzika za dziko lino, kotero alibe ambiri mwa ufulu omwe amaperekedwa kwa nzika za dziko. A Joseph Chauwa ndi mneneri wa unduna owona za chitetezo cha mdziko. Anzathuwa malamulo mene alili pano sawalola kuti atha kupatsidwa unzika wa ku Malawi kuno. Malingana ndi mtsikana wa zaka 22 yemwe tikumamutcha Joy, iye anabadwira ku msasa wa Dzaleka, makolo ake anamuwuza kuti anachokera ku Rwanda ndipo akhalatu kuno ku Malawi kwa zaka pafupifupi 28. Koma iye analephera kupeza maphunziro aku yunivesite ngakhale anakhoza bwino mayeso ake a MSCE chifukwa chotengedwa kuti ndi nzika yothawa kwawo. Maphunziro analekeza sekondari, ochita bwino kwambiri, ndakapitiriza maphunziro ngati ndipite ku yunivesiti kapena college ngati ana ena. Scholarship sanganditenga makhazi oti munafuna Malawi. Iye amaganiza kuti alibe kwawo chifukwa satengedwa kuti ndi nzika ya dziko lino kapena nzika ya dziko la Rwanda komwe makolo ake anachokera. Izi malinga ndi iye zimamukhudza moyo wake kamba kuti alibe ufulu wachibadwidwe okwanira. Ine kundifunsa kuti ndine ndani, nanenso sindimadziwa zoti ndinganiza kuti ndine ndani, cause kumene ndimakhala kuno ku Malawi samandiwerengera ngati ndine Malawi, komanso kumene ndimati mwina ndikudziwa kwa makolo anga ku Rwanda singanenenso zoti mwina ndine wa ku Rwanda foti ku Rwanda kuno konso samandidziwa. Nkhani ya Joy sikusiyana ndi mnyamata uyu wa zaka 24 yemwe timutche James, yemwe anabadwira kuno ku Malawi koma makolo ake onse anamwalira. Chinatsala kwa iye ndi omwe ali malingaliro azomwe anamuwuza zokhudza kuthawa kwawo ku Rwanda ndi kuti iyeyu ndi mwana wawo yekhayo. Anamusiya ali ndi zaka 17 yekhayekha opanda omusamala. Mwana wanga ndakulira munomu, kusukulu yanga ndaphunzira momuno kufikira form 1 kumene nakhala kuti ndikusira sukulu ndikuyamba zintchito ngati kukumba zimbudzi, kupanga malipo, kumanga manyumba. Bambo anamwalira ku Congo, amayi ndi omwe anamwalirira kuno, koma ano ife timaona kuti kumuzi kwathu ndi konkuno. Wailesi ya Zodiak inayamba kudzetsa poyera vuto lokhudza ana obadwa kwa makolo othawa kwawo mchaka cha 2009 ndi nkhani ya Mereila Twigira. Ngakhale anachita bwino kwambiri pa mayeso ake a form 4 mchaka cha 2009, Mireila sanamusankhe kupita ku yunivesiti iliyonse ya boma chifukwa si Mmalawi. By the time the Rwandese conflict started, 1994 April, pa nthawi yomwe nkhondo inkayamba mdziko la Rwanda 1994, ndinali ndi zaka 3. Bambo anga anamwalira pa nthawi ndipo tinawayika kuseri kwa nyumba yathu. Ife tinathawitsa miyoyo yathu kupita ku kampu ku Angola. Unali ulendo owawa kwa mwana ngati ine. Pomwe timafika ku kampuyi, mapazi atatupa komanso nditatupikana. Patapita kanthawi, agogo anga anamva za kampu ya Dzaleka kuno ku Malawi kuti kuli sukulu zabwino ndipo tinachoka ku Zambia kubwera kuno ku Malawi. Unali ulendo wautali kuchoka ku Rwanda mpaka kuno ku Malawi wapansi. Ngakhale pali umboni kuchokera ku nkhani ya Mireila kuti ngati anthu othawa kwawo angagwiritsidwe bwino ntchito angathandize pa chitukuko, palibe chomwe chasintha ngakhale patha zaka 16 nkhani yake itagwedeza dziko lino. Anthu tonse timakumana ndi mavuto ndipo ukakhala mu nyengoyi umalakalaka wina atakuthandiza. Ndiye ndikuganiza kuti tonse tikuyenera kulingalira kuti kodi ndikanakhala ine ndinakakonda kuti anthu andichitire chani, chifukwa aliyense amakumana ndi mavuto. Atina omwe ndi azakhale ake a Joy anabwera mdziko muno ali mtsikana, komatu pano ndi mayi wa ana 3. Ana awa satengedwa kuti ndi Amalawi ngakhale alibe kwina kulikonse angakutchule kuti nkwawo. Ife timaona kuti mwina ngati akanatithandiza kuti anawo amene anabadwira konkuno azikhala ngati Malawi. Kwa ana omwe anabadwa mdziko muno kuchokera kwa makolo othawa kwawo mchaka cha 1994 pomwe dziko lino linalandira anthu ochuluka othawa kwawo, tsopano ali ndi zaka 30 ndipo akugwira ntchito zosiyanasiyana zopindulira dziko lino ndi ukatswiri komanso ukadaulo omwe ali nawo. Mneneri wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu othawa kwawo la Inua Advocacy, a Brenda Twire, wati lamulo la dziko lino loona za anthu othawa kwawo la mchaka cha 1989 limatsutsana ndi gawo 34 la malamulo loona za anthu othawa kwawo pa dziko lonse la mchaka cha 1951 lomwe dziko lino lidasayinira. Lamuloli limapereka ufulu wa maphunziro, kugwira ntchito komanso kupereka thandizo la zaumoyo mwa zina kwa anthu othawa kwawo, kuphatikizapo maufulu ena, ndipo limalimbikitsa mayiko kufulumizitsa komanso kuchepetsa ndalama zolipirira polemba kalata zopempha unzika. Lamulo la zaunzika la Malawi silimapereka mwayi kwa Anthu obwerawa, ngakhale Malawi ngati dziko lidasayinira nawo migwirizano yosiyanasiyana yothandizira kuti mwana aliyense azikhala ndi ufulu okhala ndi dziko lomwe angatchule kuti lakwawo. Vuto lili pano ndi losamvetsetseka, chifukwa malingana ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la maloya la Malawi Law Society, a McHaven Ngwata, gawo 18 la malamulo a dziko lino lona za unzika limapereka kuthekera kwa anthu opanda unzika kufunsira unzika wa Malawi ngati ali ndi zowayenereza kutero. Koma lamulo loona za anthu othawa kwawo la mchaka cha 1989 likuoneka kuti ndi chikhomo pa izi, chifukwa likufunika kuliunikanso kuti ligwirizane ndi momwe zinthu zilili m'mayiko ambiri. Citizenship Act momwemo gawo 18 limatha kupereka mwayi kwa anthu ngati oterowa kuti athe kupanga apply kuti athe kuzindikiridwa ngati nzika za dziko lino. Unduna oyendetsa ndi kutendeza malamulo okhudza unzika ndi unduna wa zachitetezo cha mdziko, omwe ofesi yake ili kulikulu la boma, Capitol Hill, mu mzinda wa Lilongwe. Titachoka ku msasa wa Dzaleka, tinafikanso ku undunawo kukafunsa mneneri wake a Joseph Chauwa pa zomwe zikuchitika pa nkhaniyi. Azathuwa malamulo mene alili pano sawalola kuti atha kupatsidwa unzika wa ku Malawi kuno potsatira malamulo amenewo ndi ndondomeko zimenezo. Patapita zaka 16 kuchokera pomwe nkhani ya Milela Twaigira inadzidzimutsa dziko lonse, Malawi akuoneka kuti siwokonzekabe kulemekeza udindo omwe ana a anthu othawa kwawo ali nawo pachitukuko. Momwe zilili pakadali pano zikuonetsa kuti ana a anthu othawa kwawo ali ndi mtunda wautali kuti athe kupeza chilungamo molingana ndi lamulo la bungwe la mgwirizano wa maiko onse la United Nations la mchaka cha 1951. Izo ndi zamtsogolo. Pakadali pano ana opanda kwawowa akukhalabe ndi nkhala. Dziko la Malawi likuphwanya pangano lomwe linakhazikitsa ndi maiko ena komanso kutaya phindu la ana obadwa kwa makolo othawa kwawo pa chitukuko cha dziko, potengera chitsanzo cha ana otere omwe tsopano akuthandiza pogwira ntchito zosiyanasiyana. Malamulo a dziko lino okhudza anthu othawa kwawo, omwe ndi a mchaka cha 1989, ndi amakedzana polingalira kusintha kwa zinthu momwe nkhani zokhudza nzika za maiko ena komanso kuyenderana zikuyendera pa dziko lonse lapansi. Akulu akale adati mwana wa mzako ndi wako yemwe, ukachenjera manja udya naye. Alex Banda kuwerenga ripoti lathu lapadera sabata ino lomwe walemba Wayne Luwembe. Unduna wa zaulimi wati boma kudzera ku nthambi ya Mega Farm Support Unit likukhazikitsa ndondomeko yomwe alimi omwe ali ndi minda yokula kuposa mahekitala 20 azipeza zipangizo zamakono zochita ulimi wa mthirira. Nduna mu undunawu a Sam Kawale yati cholinga cha izi ndikuonetsetsa kuti dziko lino silikungodalira ulimi wa mvula, komanso kuti Malawi akupanga chakudya chokwanira zomwe zingapititse patsogolo chuma cha dziko lino. Iwo amayankhula izi kumdeka ku Blantyre dzulo pomwe anakayendera malo a ulimi wa mthirira Ankawida Irrigation Scheme, komwe alimi oposa 1000 akuyembekezeka kumalima mbewu monga chimanga, nyemba ndi mpunga katatu pa chaka. Akawale akufotokoza. Nthawi zambiri tikamapanga ulimi wa mvula, mbewu zimene timakolola, tikatenga machitsanzo chimanga, alimi ambiri amapeza 2 tons kapena 3 tons ya chimanga. Koma tikakhala ndi ulimi othirira, timakhala ndi madzi okwanira, komanso tikagwiritsa ntchito feteleza ndi zipangizo zina za ulimi, makamakaso ndondomeko zonse. Ngati ku unduna wa zaulimi tinapanga kafukufuku onena kuti munthu ukapanga zoyenera china chilichonse ukhoza kuchoka pa 2 tons per hectare ukafika pa 12 tons per hectare. Ndiye ifeyo chimene tikufuna pena paliponse pamene anthu akupanga ulimi othirira, ngati akupanga chimanga, tikufuna kuti tiathandize achoke pa 2 tons paja akafike pa 12 tons. Tikapanga zimenezi malo onse Malawi munomu, mu cycle imodzi yokha ya ulimi othirira tikhoza kukhala ndi chakudya chokwanira m'Malawi muno. Ma cycle awiri ena amene tikhoza kumapanga ulimi othirira Zikhoza kukhala za surplus zoti tikhoza kupititsa maiko akunja. Malo aulimi wa mthirira ankawida, omwe ndi okula mahekitala oposa 200, anayamba mchaka cha 2024 ndi thandizo lochoka ku World Bank, koma boma la Malawi ndilo likutsirizitsa ntchito zomwe zinatsala pamalowa. Apolisi mboma la Neno akusakasaka anthu omwe akuganizira kuti apha munthu wochita bizinesi yakabaza a Alex Michael. Mneneri wa polisi ya Neno a Rebecca Msoliza auza Zodiak kuti malemuwa anachitidwa hayala ndi amuna ena awiri omwe akuti mkati mwa njira yopita malo ena ochitira malonda a Chigona anatsiridwa tsabola m'maso, kenako kukhapidwa ndi chikwanje. Steve Kalungwe anayankhula ndi amsoliza. Apolisi mboma la Neno akusakasaka abambo ena amene akuganizira kuti anapha munthu ina wochita kabaza Alex Michael usiku wa pa 7 August mchaka chomwe chino. Anthuwo anampeza Alex omwe akuchitira malonda pa Neno Turn-off ndi kumpempha kuti atenge